Hello guys, welcome back. Aji la video ta aro chutney la ase de. Etu Bachu's Pickle, sob manu jani thakibo, Bachu's Pickle tu bishi popular ase Nagaland te. Sabi tai la chutney khan eman items khan pathai na ase. Sabi alag alag ki ki la kobi, anything you name it, pai jabo etu chutney tu na. Sabi to. Etu Bachu's Pickle last time bi moi kurise de, to last time to etu para komti thakise. This time tai aro bishi mix add kuri dise to, aji to sob kiba nakhulibo, sob khuli dise koile to khabo napare moi bi. Hoile moi la favorite duita choose kurina ase moi na. Grasshopper, yate likhina ase sabi. Side te rakhibo. Aro silkworm. Silkworm. Etu ase silkworm la to. Last time bi try kurise moi na. Ni out of 10 te 10 dise koise na, last time etu ase. Bachu's Pickle to bishi creative ase, chutney bana to bishi bhal bhal banai tai. Tai la ingredients khan bi thik thak na. To moi favorite duita uthaise, jana. Etu to pork ase, smoke pork aro snail ase de na, hamuk na. Hamuk bi bhal para banai dise. Basmati rice. First, I'll go with the silkworm. Naga manu to hoile sabji kiman bhal thakile bi chutney nathakile to that's incomplete. Bhat khaile bi nakha nishina na. To etu khan order kurina khabo paribo de. Apni khan Instagram handle, tai la Instagram handle to moi la description te thakibo de. Contact number bi thakibo. To apni khan Instagram te order kuribo pare. Nohole to direct phone bi kurina mangibole pare. Jane ase Naga manu chutney nohole to incomplete. To thank you Bachu's Pickle, apni khan enjoy kuribole ase de. Wah. Silkworm to moi khan kini na ghor anile bi ena banabo napare de. Khon eman bhal. Grasshopper to etu bi ekdam crispy, crunchy hobo de. Favorite to favorite ase. Grasshopper aro silkworm. Bachu's Pickle जो है ना, मैंने पहले भी सब try किया, khabole bia ekta bi nai. Moi tai logote collaborate kurina ekta sauce na, hot sauce ekta kuribo mon jai ase hoilebi, kina hobo coming future te sabo. Wah. Eri dola. Etu para bishi tan hoile bia hobo, etu para norom hoile bia hobo, thik medium. Chutney nathakile Napare toh, sabi moikhan Naga manu na bishi wala toh. Town te stores khan te available thakibo etu. Aro Instagram te bi jana order kuri lobi. Wah. Sabji banai na chutney khai ase toh. Wah. Chutney ekla bi khabo napare, etu para sabji banai loa. Aya, silkworm toh nakobi. Ekta packet sob khai dibo naki. Price bi bishi reasonable ase, price bi thik thak ase aro taila ingredients khan thik thak dhali na ase na etu para. Etu pork la ase. Pork la bi try kuribo na etu. Wow. Pork toh eman sundur aro. Naga manu la favorite pork toh. Wah. Mangso la tel bi lal hoise. Wow. Oh. Kenika banai ase? 10 de 10 pork bi. Price khan aro kina kina pabo apni Instagram, taila Instagram te jana kiya kuribi de. Tate hudi lobi, mangi lobi. Taila Instagram handle toh dibo. Tate follow kuribi, ena hoina aro chutney khan notun notun alai thakibo taila toh. Tate apni khan tai logote contact kurina mangi lobi. Aru etu hamuk toh thik banai na ase etu. Overcook hoile tani na napare hoi jai de. Wow. Silkworm toh pani nishina khabo. Jal bi jal ase. Sob khaile nohobo, piche te khandan khan bi taste kuri dibo grasshopper la toh, silkworm aro grasshopper la. Wah. Hamuk kha bi jamala ase de. Hoile bi khabole bishi bhal ase na etu pra. Sob manu la talent alag alag thake. Etu chutney phale la toh, etu Bachu's Pickle la toh bishi creative chutney bi na, ekdom taste bhal ase de, misa koa nohoi de. Silkworm aro grasshopper. Etu last bite dibo. Smoke pork ase. Jhal ase chutney na. Moi sobji bi jhal banaise etu aji raja mocha kamara na. So, etu moi la last bite hobo. Wah. Bachus pickle apni karne enjoy kurise de, ki misa kobo. Tinta taste kurise aji moi, pork laga, silkworm aro grasshopper. Tinta he taste kurina ase. Etia bi sabi, borta ase sabi nio. To next video te aro, next video te alag alag ni taste kuri sabo aro. Next video te bhat logote aro khabo de. To chalo, aro koi dibo, description te jabi, taila Instagram handle to tate thakibo. Apni khan please go and follow him on Instagram. And then if you want to place an order, then you can order directly from there, or you can contact him as well. Moi taila contact number to description te dina thakibo. To chalo, support locals, support local entrepreneurs. To aro chutney to A1. Bia ase koile bia ase kobo de. Hoile bi bishi bhal ase. Bishi enjoy kurise. Apni khan bi loi na khabi. Loss na khabo. To thank you guys. Thank you so much for watching. See you guys in next video. Bye bye.